Tapasili Jati Kalyan ni bwkhaktwi hasteo Tapasili Jati joto lukurokni bagwi sep naharkha. Tangsalo Civil Secretariat BMS online portal no songsawi rwkha Tapasili Jati Kalyan bedekni montri Sudhangshu Das. Online portal no chengsawi rwmani ulo bo sakhlaikha, bedekni nucleus budget scheme o rang kwrwi Tapasili Jati joto lukurokni bagwi sak naikolmungni bagwi kisa misa chubachu rwnani. Aboni bagwino online portal ni bwkhaktwi teibo bwskango twlangnani tei lukurokno kisa misa chubachu rwnani. A scheme bai 15,000 rang rwui mano hwnwi sakha montri Sudhangshu Das. অর্থাৎ যে কোনো এসসি ক্যাটাগরি রুগী যদি অসুস্থ অবস্থায় হাসপাতালে ভর্তি হয়, তাকে মানে ওই চিকিৎসার জন্য তাকে আর্থিক সাহায্য আমরা করতে পারি। যেমন ধরুন, কোনো রুগী যদি অ্যাপ্লিকেশন করে আমার কাছে, তো আমি মন্ত্রী হিসাবে তাকে 15,000 টাকা আমরা সাহায্য করতে পারি। যদি আমার যিনি দপ্তরের কনসার্ন সেক্রেটারি আছেন, ওনার কাছে যদি অ্যাপ্লিকেশন করে, তো ওনার পাওয়ারে রয়েছে 9,000 টাকা উনি সাহায্য করতে পারেন। আমাদের যিনি ডাইরেক্টর আছেন, উনি 6,000 টাকা দিতে পারেন। ডিএম লেভেলে যদি কেউ অ্যাপ্লিকেশন সাবমিট করে, SC welfare department DM এর থ্রুতে আমরা 2,000 টাকা দিতে পারি। আর মনে করুন এসডিএম, বিডিও কিংবা আমাদের sub divisional SC welfare যিনি আছেন অফিসার, তাদের থ্রুতে যদি অ্যাপ্লিকেশন আসে বা তাদের কাছে যদি কেউ অ্যাপ্লিকেশন জমা দেয়, তাহলে তাদের ক্ষেত্রে আমরা 1,500 টাকা আর্থিকভাবে সহযোগিতা করতে পারি। তো এই স্কিমটা এতদিন আমরা অফলাইনে করতাম, এখন থেকে আজকেই আমরা আপনাদের সামনেই এখন তার শুভ আমরা উদ্বোধন করলাম। এই মুহূর্তে আমাদের department with the help of IT department আমরা বিএমএস একটা portal launch করেছি। Digital manthai rwthaino teibo kaham khlainani bagwi tei Tapasili jatini joto lukurno sep rwnani bagwi a online portal phai tongnai salrogo teibo kaham samung khlainai hwnwi sakha montri Sudhangshu Das. Bureau Report, Kokkhorang.